خاوتي خواتاتي، اهلا وسهلا، مرحبا بكم يا جماعه. Bonsoir tout le monde، اهلا وسهلا في les lives d'Algérie Part. Une soirée spéciale, une soirée importante. J'espère que vous êtes là en train de nous suivre. Aujourd'hui, nous aborderons un énorme dossier. La catastrophe que nous craignons est en train de se produire. Nos mises en garde n'ont pas été écoutées, n'ont pas été suivies, n'ont pas été pris au sérieux. Malheureusement, le début de la catastrophe, elle est là. Un énorme centre de production des hydrocarbures. Al-Melk, Hassi Berkine, une explosion qui va paralyser la production de l'un des gisements les plus importants de pétrole en Algérie. Deuxième gisement du pétrole, après celui de Hassi Messoud, Al-Melk, géré par Anadarko, la compagnie américaine, et Sonatrach, dans le cadre du groupe Berkine, du groupement Berkine. Il y a aussi Total qui est actionnaire de ce groupement. كنا نقول لكم يا جماعة ردوا بالكم، كنا نقول لهم وسمعوا لنا، ما يحبوش يسمعوا للراي. Aujourd'hui, je suis convaincu qu'il y a des dirigeants algériens qui pratiquent la politique de la terre brûlée. La politique de la terre brûlée. C'est-à-dire نحرق، نفسد، وندير واش نحب وما نستعرف بحتى واحد وما نأمن بحتى واحد. اليوم واش صرا في سوناتراك، واش صرا في المرك، في le bassin de حاسي بركين اليوم، ça prouve باللي nous sommes en face devant une catastrophe qui va s'aggraver de jour en jour. Il y aura des pertes financières incontournables. Il y aura des pertes colossales. Au lieu de produire les 100 000 barils de pétrole que nous devions produire, on ne pourra même pas produire 50 000, voire ne pas produire du tout, puisque les dégâts matériels seront très importants. Nous en parlerons. وانا je vous dis dès maintenant، ما كاين ni sabotage، ما كاين ni théorie du complot، ما والو. Le seul sabotage اللي كاين هو l'incompétence. كنا نقولوا لكم يا ودي تطرطق، كنا نقول لكم يا ودي l'incompétence تاع l'actuelle direction de Sonatrach راح تدينا الهلاك. كنا نقول لكم بلي هذا ال PDG وال clan تاعو و les collaborateurs تاعو، ils sont nuls, ils ne sont pas à la hauteur des responsabilités que vous leur avez confiées. كنا نقولوها، ما حبوش يامنونا، سبونا، قال لك انتم ايادي خارجيه وانتم نخلص فيكم Total ويخلص فيكم هذا. ها ترتقد البلاد en un mois, même pas, depuis le 3 septembre, l'affaire, l'explosion تاع les deux tubes du même pipeline, le même pipeline تاع الواد. من بعد le 15 octobre, l'explosion d'un pipeline important qui relie Haoud el Hamra jusqu'à Béjaïa, il a explosé dans la région de Touggourt. واليوم un centre de production, un four, parce que tout un four, il a brûlé. على بالكش معناتها pour tout نحكي لكم كاع اليوم كاع les détails techniques. Vous allez tout comprendre بشوية بشوية. Vous allez comprendre vous-même comment vous allez situer les responsabilités et vous allez comprendre vous-même qu'il va y avoir un énorme travail de désinformation pour noyer le poisson, pour noyer le morceau, utilisez toutes les expressions que vous voulez. Nous sommes devant une catastrophe qui s'annonce et malheureusement ce n'est que le début. Ce n'est que le début. Ce n'est que le début donc d'événements encore pires qui risquent de se produire dans les jours à venir. نبداو بال début، واش صرا؟ Alors واش صرا؟ روحوا étape par étape. المرك، بزاف بجيب لي ربي بزاف les Algériens ما يعرفوش le gisement المرك. المرك جاي في ولايه اليزي، جاي plus exactement في ال bassin de حاسي بركين. المرك c'est un gisement qui est hyper important, c'est le deuxième gisement pétrolier مور حاسي مسعود. المرك il était en 2000, il était en exploration de tout le bassin de Hassi Berkine، يعني من 300 km pratiquement au sud de Hassi Messoud jusqu'à la wilaya d'Illizi. Depuis les années 90, Sonatrach et Anadarko, ils ont fait alliance pour explorer des gisements pétrole dans la région. كي صابوا le gisement de Melk, ils avaient beaucoup d'espoir. La société américaine Anadarko, la grande société Anadarko, qui a été rachetée par une autre société américaine, ou que Total voulait racheter ses actifs en Afrique, ou Anadarko, انا حكينا لكم الحكايه تاعها en Algérie، بلي c'est une compagnie pétrolière qui a une grande histoire en Algérie. On vous a expliqué, il n'y a pas longtemps de cela, tous les tenants et aboutissants du feuilleton Anadarko. Vous pouvez retrouver. Tout cela dans l'une de nos émissions que nous avons faites il n'y a pas longtemps sur tous nos supports. Nous le savons. Donc, Anadarko, elle a toujours considéré le gisement de Merk comme l'un de ses plus trois importants gisements de pétrole à travers le monde. Bon, ils l'ont exploré, 2012-2013, ils ont décidé de lancer la production. Auparavant, avant de commencer d'exploiter un gisement, il faut construire ce qu'on appelle une unité de production. Il te faut une unité de traitement du pétrole brut que tu vas utiliser. Il te faut une unité pour utiliser le gaz qui sera injecté ولا réinjecté dans les puits de pétrole, dans les gisements. ولا une unité de récupération du gaz qui va sortir du gisement. Je vais essayer de vous expliquer tous les détails techniques باش ما حتى واحد ما يجي يكذب عليكم parce que y en a marre من الكذب ومن la manipulation. Donc le gisement de Melk, il est hyper stratégique. تعرفوا باللي pratiquement en 2013, entre 2009, 2008 jusqu'à 2013, le Sonatrach et Anadarko, ils ont dépensé entre 3,5 jusqu'à 4 milliards de dollars pour développer ce projet de Melk, projet d'exploitation de Melk, dont la capacité تاعو était, et on prévoyait d'aller jusqu'à 300 000, je dis bien jusqu'à 300 000 barils de pétrole par jour. Donc c'est pour vous dire que ce n'est pas n'importe quoi, c'est un projet stratégique pour l'État algérien. Ça a toujours été un projet stratégique depuis pratiquement 2007-2008. Il est devenu encore plus stratégique à partir de 2013 où ils ont lancé la production du pétrole là-bas. Il devait donc se développer de fur et à mesure يعني pour atteindre ولا tous les objectifs تاعو en exploitant toutes ses potentialités. Alors, نعرفوا باللي le gisement المرك فيه 80 puits. 80 puits. بداو مع الاول ب 30 puits de production de pétrole. وعندهم كاين 8 puits pour l'extraction du gaz. هذه مع donc 38. من بعد ils ont espéré, ils ont fait un plan de développement pour qu'ils puissent exploiter, donc, يعني من 2012 jusqu'à 2020-2021, tous les puits de pétrole disponibles في le périmètre du gisement المرك. Mais هما بداو avec une trentaine pour le pétrole, 8 pour l'extraction du gaz, و كاين dans la totalité 80. Donc c'est une région stratégique. Alors, نهار اليوم واش صرا؟ واش قلعت اليوم؟ اليوم واش صرا باش تفهموا مليح. في هذا ال gisement المرك في اليزي كاينه واحد l'usine de traitement يعيطوا في ال jargon. Quand je dis le jargon, يعني le vocabulaire, يعني dans le domaine pétrolier, يعيطوا لها CPF. CPF, c'est quoi? C'est une usine de traitement. C'est une usine de traitement des hydrocarbures parce que البترول كي يخرج ماشي هكذا يقلع في الماء حطوه ماشي سعيده، البترول ماهوش سعيده parce que les Algériens ما يفهموهمش مساكن، دايرين في بالهم البترول هذا شغل سعيده ولا عمر في القرعه وروح بيع في ال marché. C'est une industrie. Il faut une usine de traitement pour récupérer le brut, le traiter. ولازم لك في l'usine de traitement هذا un four. ال four هذا شوف اللي حرق اليوم. C'est l'élément et le cœur de la production d'un gisement de pétrole. C'est ce qu'il y a de plus important هذا le four. هذا le four وعلاه؟ Parce que هو اللي يسخن. Pardonnez pour les experts اللي يتبعوا فينا، على بالكم حنايا on essaie toujours de vulgariser le message. On va essayer de vulgariser le message, de faire de la pédagogie dans le meilleur des cas possible pour que tous les communs des mortels, pour que tous les Algériennes et les Algériens comprennent l'enjeu de ce qui se passe dans le secteur des hydrocarbures. ال four هذا يسخن البترول pour lui permettre d'être de bonne qualité. Le brut يسخنو pour lui permettre d'avoir toutes ses qualités techniques, géologiques, les bonnes compositions. Globalement, يسخنو. Le four, c'est le principal cœur de production d'un site pétrolier. باش تفهموها مليح. Donc هذا le complexe اللي صرا فيه l'incendie. اللي بناه شكون؟ بناوه les Britanniques, le géant britannique, la compagnie britannique Petrofac. Petrofac بناتو depuis 2009. Entre 2009 jusqu'à 2017 خدموا فيه 8000 travailleurs, 8000 خدام. 80% منهم pratiquement, c'est des Algériens, الاخرين c'est des étrangers. Les étrangers étaient surtout là pour encadrer. Il faut savoir que ça a coûté à Sonatrach, ce complexe اللي صرا فيه الحريق، باش تفهموا يعني ماشي tuyau طرطق ولا parce que Sonatrach كي تشوفوا ال communiqué تاعها يقولوا شغل صارت محيقه يعني ما صرا والو، ça a été rapidement maîtrisé. كذب كذب. Le centre هذا, il a coûté à Sonatrach 2, quand je dis il a coûté à Sonatrach, ça veut dire qu'il a coûté à toute l'Algérie, à l'État algérien, plus de 2,3 milliards de dollars. 2,3 milliards de dollars. واش فيه le centre هذايا؟ فيه une unité تاع la séparation du gaz, فيه deux trains pétroliers. Les trains pétroliers, فهموا مليح le concept تاع train pétrolier, parce que c'est là que tout s'est produit. Les trains pétroliers, c'est les chaînes de production. C'est pas le train TGV comme vous imaginez, c'est une chaîne de production dans une usine de production et de traitement du pétrole brut ou le traitement de gaz. عندك deux trains pétroliers, عندك des compresseurs à gaz associés, عندك des unités d'injection et de réinjection du gaz. Donc هذا le CPF اللي بناته Petrofac entre 2009 jusqu'à 2017, ça a coûté plus de 2,3 milliards de dollars. Donc ce n'est pas du n'importe quoi, c'est énorme. 2,3 milliards de dollars. قلت لكم باللي فيه داروا فيه 1000 câbles électriques, داروا فيه 1200 câbles d'instruments, les câbles d'instruments اللي يخدموا بهم في le secteur pétrolier, وداروا فيه 225 km câbles de télécom. Donc 8000 travailleurs ont travaillé sur ce centre, sur ce projet, منهم des étrangers de 40 nationalités différentes. هذا le centre, باش تفهموا مليح اللي صرا فيه l'incendie اليوم, on l'appelle le joyau du pétrole algérien. On l'appelle le joyau du pétrole algérien. Il est neuf, جديد. يعني كمل في 2017 يا رب جديد جديد تحفة تحفة تكنولوجية تحفة علمية. C'est une fierté pour l'industrie du pétrole en Algérie. Très peu de pays pétroliers, en Afrique notamment, ont des joyaux, ont des centres aussi modernes. Il est moderne, il est bien fait. Petrofac, les Britanniques ont fait un excellent travail. وسوناتراك ما صرفتش غير عليه يعني في المرك دارت le centre هذايا qui a coûté 2,3 milliards de dollars وزاد صرفت pour faire d'autres infrastructures. نعطيكم les chiffres, تبعوا les chiffres باش تفهموا les enjeux économiques et les enjeux financiers importants. اللي اليوم عصابة ناس مش قاريه ناس كانت تبيع في الخضره والكاوكاو ولاو حاكمين سوناتراك ولاو حاكمين le secteur des hydrocarbures. En plus de ce centre qui a coûté 2, de ce centre, de ce CPF, ولا de ce centre de production et de traitement du brut, ou des hydrocarbures qui a été fait avec Petrofac pour 2,3 milliards de dollars, كاين تاني سوناتراك واش صرفت؟ دارت elle a fait trois pipes destinés à évacuer les quantités des hydrocarbures. Ils ont été réalisés par la société italienne Bonatti. Le projet, ça a coûté à Sonatrach plus de pratiquement 150 millions de dollars. زيد عطاو داروا تانيك trois pipelines pour le GPL. داروا تانيك le projet كاع il a été divisé en sept lots. En sept lots, يعني سبعة, sept lots. Le centre de production qui a été construit par Petrofac, les pipelines par les Italiens, d'autres pipelines, d'autres sociétés qui ont construit, etc. Il y a même des sociétés nationales qui ont participé. C'était un énorme projet, un énorme projet, vraiment un énorme projet. هذا le joyau qui faisait la fierté du secteur des hydrocarbures et la fierté économique de l'Algérie, et pour lequel Sonatrach a dépensé plus exactement 3,5 milliards de dollars. Le budget qui a été débloqué pour exploiter المرك et pour le rentabiliser le groupement Berkine بين المرك بين Sonatrach و Anadarko, c'est un budget définitif et final de 5 milliards, de 4 milliards de dollars, plus exactement. Je veux être le plus précis possible باش نفهموا 4 milliards de dollars. Donc من الاول من اللي داروه ما صراش فيه مشكل هذا الصوت تفهموا مليح اللي رانا نهضروا على le sabotage وعلاش ما سابوتاش من بعد il y a 4 ans, 5 ans, 10 ans, depuis 2009 jusqu'à 2017 ما صراش باش تفهموا باللي في تاريخ l'Algérie, depuis que nous avons nationalisé le pétrole en 71, ما تحرقناش un four. حنا nous avons diffusé les images sur la page Facebook d'Algérie Part et sur le site Algérie Part, nous vous avons montré l'ampleur des dégâts, l'ampleur des flammes. Maintenant, باش تفهموا بلي هذا le centre, normalement ما تصراوش فيه problème كيما هذا. Impossible. Impossible parce que جديد جديد وجديد وما تقدرش تقول لي واحد يدخل يكسر ولا عمليه ارهابيه ولا parce que l'armée معمره مزيره إليزي من ورقله الاليزي l'armée جيش الشعب الوطني بارك الله فيه على كل حال, ils ont bien protégé les sites pétroliers depuis l'affaire de Tiguentourine. Vraiment, un travail magnifique a été fait ولا est toujours en train d'être fait sur le plan sécuritaire. Donc c'est pour vous dire que. Il était inimaginable qu'un incident pareil, qu'une catastrophe pareille puisse se produire. Maintenant, واش صرا concrètement? الحكايه بدات البارح على 28 ال 28 صرا النار طرطقت une explosion في ال four, le four تاع le centre حكيت لكم عليه اللي بناتو Petrofac pour Sonatrach, le fameux centre du CPF. داخل ال four, ال four الكبير اللي سخنوا فيه البترول pour garantir يعني sa composition et sa qualité, pour vraiment pouvoir l'utiliser et remplir les barils, etc. C'est le processus le plus important. ما ندخلش بزاف dans les côtés techniques. Le four انحرق طرطق. الناس انخلعت كيفاش ال four طرطق ما على بالهمش. L'incendie, il a commencé. على بالكم ال four كي طرطق طرطق النار النار شعلت, les flammes ont commencé à s'étendre un peu partout au niveau du centre du CPF. صرا من بعد le train numéro 2, le train numéro 2 يعني le deuxième train pétrolier du complexe de production تاع حد المرك, les flammes ont commencé à le ravager. هنا les équipes de Sonatrach ont arrêté totalement la production تاع toute la production du CPF de المرك. يعني tout le processus de traitement des hydrocarbures حبس en attendant de maîtriser l'incendie. Sonatrach, le communiqué تاعها تقول لك باللي nous l'avons maîtrisé rapidement. Ce qui est totalement faux, ce qui est un grand mensonge. L'intervention, la durée de l'intervention, c'était plus de 9 heures. 9 سوايع وهما يتضاربوا مع النار 9 سوايع. كيفاش هذا tu l'as maîtrisé rapidement? هذا ما راهوش كاغط ولا c'est des installations très sensibles, hyper inflammables. En travaillant sur du gaz, sur du condensat, sur du GPL, sur du pétrole, sur des produits pétroliers. Donc c'est hyper sensible et hyper dangereux. L'incendie n'a jamais été maîtrisé rapidement, c'est un mensonge. L'intervention, elle a duré plus de 9 heures. 9 سوايع. 9 سوايع. وهما ils étaient en train de se battre pour essayer d'empêcher les flammes ولا d'empêcher le feu, d'empêcher à ce que le feu ravage les autres installations. قلت لكم بلي il y a d'autres installations. كاين des compresseurs de gaz, كاين des unités de séparation de gaz, كاين des unités de réinjection du gaz, كاين des unités de GPL, de gaz pétrole liquéfié, كاين des unités كاين des machines hyper compliquées, machines hyper sensibles. Donc l'objectif était d'empêcher tout bonnement d'empêcher ce que les flammes s'emparent ولا brûlent tout le centre. هنايا on aurait été vraiment dans une situation catastrophique si l'incendie a pu يعني se propager rapidement. 9 heures, 9 سوايع, 9 heures de combat. على كل حال بارك الله فيهم les équipes d'intervention Sonatrach qui étaient sous le choc parce qu'ils ne s'attendaient pas du tout à ce qu'un four prenne feu comme ça, il explose ou les flammes se propagent un peu partout. Donc من في الليل jusqu'au petit matin باش حبسوا pour que les flammes se sont arrêtées. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé après? مور, il fallait faire ce qu'on appelle un refroidissement. Il fallait donc refroidir les équipements de ce centre de production, de ce centre de traitement des hydrocarbures. من بعد يجوا les experts pour commencer à évaluer les dégâts. Jusqu'à maintenant, nous n'avons pas d'évaluation des dégâts. Nous avons juste quelques idées. Mais les premiers, enfin, quelques éléments concrets. على حسب les premiers éléments recueillis par les experts de Sonatrach qui sont sur place. C'est des dégâts hyper importants. Parce que علاه le four كي يحبس لك ال centre كاع يحبس حنا ما تقدر دير والو ما تقدرش تخدم خلاص. Tu ne peux plus traiter le pétrole, tu ne peux plus traiter le brut, tu ne peux plus le chauffer, tu ne peux plus le traiter, ni le conditionner, ni faire quoi que ce soit. Le centre, il est totalement à l'arrêt. Toute la production sera à l'arrêt. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? نقول لكم qu'est-ce qui va se faire maintenant. Il faut qu'il y ait des enquêtes pour les assurances parce que le centre هذا, il contracte, c'est des installations techniques, sensibles, etc., et des assurances industrielles, etc. Le processus برك pour faire les enquêtes des assurances dure بين 3 à 4 mois. نزيد لكم من بعد il faudra des vérifications pour mesurer les implications de l'incendie. L'incendie وين لحق, qu'est-ce qui a été impliqué? Parce que انت كي غلقت عندك premier train, le deuxième train pétrolier ما تقدرش تعاود تقلعو parce que علاه c'est la même tuyauterie, c'est les mêmes connexions, c'est les mêmes infrastructures. Donc certainement, ce qui a été touché في ال four et في le premier train pétrolier, la deuxième chaîne de production, un train pétrolier, je rappelle, a certainement été endommagé. Donc لازم لك 3 à 4 mois d'enquête. sur le terrain باش تعرف l'incendie واش قاس في ال centre هذا، في CPF، في هذه l'usine de production des hydrocarbures، واش تقاس réellement. من بعد il faut en plus نحي كاع les équipements, il faut démonter tous les équipements de l'usine et étudier l'impact de cet incendie sur les équipements. C'est un travail qui peut durer jusqu'à 5 mois. من بعد il faut commander un nouveau four. C'est ça le problème. Le four, il faut le commander. هذا ال four اللي حرق خلاص، on peut plus l'utiliser. Il faut le commander. Pour le commander, il faut faire un nouvel appel d'offres ou un nouveau marché, même c'est-à-dire à de gré à gré. Il faut demander consultation ou combien de mois. La livraison de ce nouveau four, elle peut durer jusqu'à une année, 12 mois. Une année. من بعد il faudra reconstruire toutes les pièces et toutes les parties impactées par l'incendie. En tout, pour réparer l'incendie اللي صرا اليوم, quand vous venez de l'écouter en live, et nous sommes en live, et nous sommes en direct, pas de tricherie, ça peut durer entre une année et une année et demie. Une année jusqu'à une année et demie. Pendant ce temps-là, qu'est-ce qui se passe? Pendant العام وعام ونص, les 100 000 barils de pétrole qu'aurait dû produire Edmerk, ils ne seront pas produits. En plus, on ne peut pas démarrer le deuxième train pour produire au moins la moitié, يعني 50 000, ça sera hyper compliqué, parce que hyper dangereux, parce qu'il faudra faire des expertises et comprendre, et au moins 3-4 mois, est-ce que les autres parties du complexe n'ont pas été touchées? Il y a d'autres fuites, est-ce qu'il n'y a pas de fuite de gaz, est-ce qu'il n'y a pas de fuite ailleurs, est-ce qu'il n'y a pas une tuyauterie qui a été touchée, est-ce qu'il n'y a pas une canalisation qui est défectueuse? Donc c'est un travail d'orfèvre, c'est très minutieux. ما قعدوش بين 2009 2017 باش يخدموها les Anglais ou avec une quarantaine de nationalités impliquées dans ce gros projet. يجي انت في ليله ونهار تحرق قسامها وتقول لك je vais la maîtriser rapidement. Ça n'a pas de sens. هذه ماهيش l'usine تاع زلاميت ولا l'usine تاع الدخان ولا تاع كرعين الدجاج ولا تاع البرويطات ولا. Nous parlons d'une installation pétrolière et gazière hyper stratégique et hyper sensible. Les pertes ne seront pas moins de 300, au minimum 300 millions de dollars, au maximum un peu au-delà de 500 millions de dollars. Mais le pire, c'est que c'est la production qui s'arrête. Si vous calculez 40 $ pour le baril, pour 100 000 barils par jour, c'est pratiquement 4 millions de dollars par jour. Calculez, c'est 4 millions de dollars qu'on peut perdre. Si on perd 50% et on n'arrive pas à rétablir l'usine, on va perdre quand même pratiquement 2 millions de dollars par jour. هادو plus le nouveau four qu'il faut l'acheter, plus que les opérations de maintenance, les opérations de réparation, les contrôles, la recomposition, la reconstruction des équipements. C'est énormément d'argent que nous avons perdu. Énormément d'argent et surtout, on a évité le pire. On aurait pu laisser des vies humaines si les équipes de Sonatrach n'ont pas intervenu à temps pour se battre et n'ont pas été, n'ont pas montré leur bravoure et leur courage à affronter les flammes. Maintenant, ها واش صرا في المرك. ما يكذب عليكم حتى واحد. ها ليك واش صرا في المرك، واش راني نحكي لكم. Je vous défie de faire une commission d'enquête، يروحوا sur place ويجوا يكذبوني. هذه الاولى. ثانيا، اللي راهم يحكوا باللي sabotage donc تاع الواد سوف le 3 septembre, les deux tubes qui ont explosé du même pipeline في la région تاع المغير وجمعه et les fuites de pétrole importantes, c'est aussi un sabotage. Le 15 octobre, هنا في توغورت, un autre pipeline, il a explosé, celui qui relie هود الهمرة في من حاسي مسعود jusqu'à البجاية. C'est aussi un sabotage. Ce n'est pas un sabotage, c'est juste de l'incompétence. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas de travail de maintenance, parce qu'il n'y a pas de travail de veille, parce que Sonatrach est finalement, et je l'ai dit, je l'ai redit, entre de mauvaises mains. Et je n'ai pas cessé de tirer la sonnette d'alarme. قلت لكم بلي ال PDG هذا والعشيره والقبيله تاعو اللي جابها لا علاقه لها بال professionnalisme. نزيد نعطيكم معلومه اللي قلناها احنا من قبل. شكون اللي حاكم la branche sécurité, environnement, hygiène du coup? Parce que تفهموا مليح، المرك il est géré par qui? Par un groupement. Le groupement اللي فيه Sonatrach, Anadarko, d'autres actionnaires كيما Total. Les groupements في Sonatrach, comment Sonatrach les gère? Tous les groupements sont gérés au niveau de la direction générale de Sonatrach par ce qu'on appelle la direction de la division association. اسمها la division association وعلاش؟ Parce que هذه la division association, c'est elle qui regroupe, qui doit gérer. Tous les partenariats signés par Sonatrach avec les étrangers, ولا pour gérer des projets d'exploitation de certains gisements d'hydrocarbures, que ce soit du gaz ولا du pétrole, par des entités ولا des groupements créés avec des sociétés étrangères. Anadarko, Total, Statoil, BP, etc., BP في In Amenas, ça s'appelle des groupements. Donc, هادي la division association, c'est elle qui gère et qui veille sur les intérêts de Sonatrach dans ces groupements avec les sociétés étrangères. Les numéro 2, اللي حاكمة la branche, parce que la division des associations, il y a ce qu'on appelle le département sécurité, environnement et hygiène. Sécurité, environnement et hygiène, qui normalement, le département هذا, il doit faire des examens, des analyses pour vérifier si les activités de production تاع les groupements de Sonatrach avec ses partenaires étrangers sont respectueux de l'impact sur l'environnement, ils sont respectueux des normes de sécurité pour les employés, ils sont respectueux pour respecter la santé et pour lutter contre les pollutions qui peuvent menacer la santé des habitants des régions où Sonatrach et ses partenaires étrangers ont des groupements, ont des projets d'exploitation en commun. اللي حاكمة هذا ال département ASSU شكون؟ مرت ال PDG تاع سوناتراك. هو PDG ومرتو دارها حاكمه ال département HSE. وهذه madame حكار, madame يمينه حكار ما تخدمش. وعلاش ما تخدمش؟ Parce que راجلها حاكم سوناتراك. Donc واش دير هذه madame يمينه حكار؟ جابت, elle a fait pression. ملي راجلها ولا PDG تاع سوناتراك, qu'est-ce qu'elle fait؟ Au lieu de travailler, de renforcer l'aspect sécurité, au lieu de renforcer l'hygiène, au lieu de vérifier sur le terrain et de renforcer la protection de l'environnement, parce que quand il y a des sites pétroliers qui explosent, des pipelines qui explosent, des sites gaziers ولا des fours qui explosent, il y a des dégâts sur l'environnement. Et les dégâts sur l'environnement sont irréparables. Il y a des nappes phréatiques, il y a des plantes, il y a la flore, il y a la faune, il y a les habitants aussi, leur santé. هذه madame حكار واش دير؟ ما تخدمش. جابت واحد اسمه مراد بالجهام. هذا مراد بالجهام, c'est lui le responsable numéro 1 de la direction des associations. En réalité, هذا مراد بالجهام ما يدير والو، قاعد خضرة فوق طعام. الحاكمة فيه madame حكار. هي c'est elle qui nomme tout. Toutes les nominations au sein des groupements de Sonatrach passent par madame يمينة حكار. Madame يمينة حكار هي اللي جابت بالجهام مراد. هذا بالجهام مراد كتبوا حنا, vous savez واش داروا له كي كتبنا حنايا؟ Nous avons dénoncé وقلنا بلي la direction association مرت PDG تاع سوناتراك دايره رايها ودير واش تحب، وهي اللي جابت le directeur des ressources humaines، وهي اللي تدخل روحها في كلش وتدخل placer في الناس وتهدر وتقول لهم بلي انايا le patron de la gendarmerie قواسميه من بلادي من سوق هراس، وانا ندير حتى واحد ما يدنا لينا، و l'affaire Petrogel ما يدناوش لينا parce que حنا محميين من عند la gendarmerie. هذا مراد بالجهام ما يدير والو، خضره فوق طعام. Madame حكار fait tout, c'est une marionnette, c'est une marionnette. Et madame حكار, en faisant son jeu de l'influence, en jouant à l'influenceuse ولا en jouant à la marquise ولا en jouant à la duchesse qui nomme et dégomme les gens, les responsables de Sonatrach, elle a complètement négligé son travail sur la protection de l'environnement, la protection de la santé et la conformité des réglementations et la conformité des activités pétrolières et gazières avec les réglementations environnementales. Et voilà ce qui s'est passé. Le résultat, il est là. سيد حاكم سوناتراك ومرتو حاكمه، سيد PDG تاع سوناتراك ومرتو حاكمه département stratégique qui doit protéger l'environnement, la santé des employés, des habitants, là où il y a les centres de production de Sonatrach. كيفاش حبيتو comment voulez-vous que ça marche؟ Comment voulez-vous que ça marche؟ Conflit d'intérêt, واحد PDG ومرتو حاكمه département. Ça ne peut pas exister. كيفاش يخدموا كيف كيف وهي دير بيه واش تحب، تمشي باسمه وكاع يقزبوا لها وكاع يخدموا معاها، ومراد بالجهام هذاك ال directeur تاعها ما يهضر معاها والو، قاعد يخضرها فوق طعام وراحت سوناتراك. Comment voulez-vous qu'on n'ait pas des incendies؟ Comment voulez-vous que des usines n'éclatent pas؟ Comment voulez-vous؟ Parce que là, normalement, c'est une faute de négligence. ماشي normalement, c'est une faute de négligence. L'usine جديدة. جديدة l'usine, خرجت 2017. جديدة, s'il y avait un travail de maintenance, s'il y avait un contrôle sérieux, s'il y avait des missions d'inspection, ما يصراوش هاد الحوايج. والله يا جماعة في التسعينات، في التسعينات يا جماعة، في التسعينات وما صراناش les problèmes هادو. في التسعينات، يعني en pleine guerre civile, nous avions une armée qui était divisée sur 1000 fronts، في الماكي، في المتيجه، في الطيطري، في السحالي، في البحر وهكذاك، وسوناتراك ما تقولهاش. Autant. Autant d'explosions, autant d'incendies. Donc arrêtez de dire que c'est du sabotage. C'est de l'incompétence. Pas plus grave que l'incompétence, ça n'existe pas. انا نقول لكم سيد مرتو حاكمه département sécurité, environnement, hygiène وما تخدمش. Elle passe son temps à comploter, تنحي في الناس وتحط في الناس. ما ولاتش شركه خلاص. الشركه هذه ولات madame و monsieur حكار يديروا في ربها واش يحبوا، يديروا فيها واش يحبوا. On l'a privatisée. Madame حكار et monsieur حكار décident tout ce qu'ils veulent. زيد نروحوا l'amont, la production, parce que هادو les centres de production, les gisements, l'exploitation, l'exploration des gisements، شكون اللي حاكمها؟ حاكمها un autre pôle في سوناتراك يعيطوا له le pôle production, le pôle amont, la vice-présidence ou la direction chargée la direction chargée de l'exploration et de la production. شكون اللي حاكمها هذا؟ شكون اللي حاكمها؟ حاكمها واحد اسمه محمد سليماني. هذا محمد سليماني ما عندوش expérience، انسان ما عندوش compétences. هاو ال CV تاعو. واش دار محمد سليماني؟ واش دار في عمره 51 سنه؟ Il a dirigé uniquement، كان directeur régional في رودنوس، حاكم division production. C'est sa seule expérience. من بعد طلعوه directeur DPR. DPR, c'est le directeur de la production. C'est lui qui est chargé de l'activité production et exploration de tout le groupe Sonatrach. Mais il n'avait pas d'expérience. هذاك وين لحق ال poste. كي حطوا le 30 مارس توفيق حكار، قالوا لنا نمدلك تولي vice-président، باش تعرفوا يا جماعه مليح، لازم تفهموا يا جماعه الامور باش ما يكذبوش عليكم. البلاد راهي في خطر، راهم يسرقوا فيها، راهم يحرقوا فيها، راهم يحرقوا فيها. كاين مخطط ارهابي. الارهاب راهو في الدوله اليوم. زمان الارهاب كان في الجبل، الارهاب اليوم راهو في الدوله. كي يولوا يحرقوا، يولوا يكسروا في notre seule vache laitière. البقره الوحيده اللي عندنا هي سوناتراك. ما عندناش حاجه واحده اخرى. حنا باش عايشين؟ عايشين بدعاوي العجايز ودعاوي الشهداء ودعاوي الناس اللي ماتوا على البلاد هذه، وعايشين بسوناتراك. هذا واش عندنا. انت كتكسر الشركه هذه وتخربها وتحطها و tu programmes sa destruction et tu la donnes à des incompétents. Pour moi, c'est un acte de terrorisme, c'est du terrorisme, ni plus ni moins. La preuve, محمد سليماني 30 مارس كي داروه vice-président chargé de la production, d'exploration، واش قالوا محمد سليماني؟ جا ليه توفيق حكار PDG، قال له يا سي توفيق، انا خاطيني، انا راني صغير، ما عنديش expérience. قالها له، قال انا ما عنديش expérience، انا كنت في رودنوس، طلعتوني لهنا DPR، خلوني نتعلم DPR, directeur production، نتعلم، نفهم، نرفد حوايج، من بعد نولي responsable حاكم كاع l'amont. على بالكم اللي كانوا حاكمين l'amont, c'est des génies. نعطيكم بعض الاسامي، نعطيكم اسامي انا يا جماعه، نعطيكم اسامي. c'est شوفوا، مسكين ما يعرفش، قال انا ما نعرفش، خاطيني، خاطيني يا جماعه. صح خاطئ هو، صح خاطيه هو، صح خاطيه. Tu le compares par exemple مع سعيد سحنون، مع الناس اللي كانوا قبلو، با ما بابا، il y a beaucoup de noms. Je voudrais pas me tromper, je voudrais pas me tromper sur le nom de nos amis de Sonatrach, il y en a tellement. الناس اللي كانوا حاكمين هذا ال poste de DPR, c'est des vrais génies, ils ont énormément d'expérience. Ils ont énormément d'expérience. Comme ils ont énormément d'expérience. Parce que le poste de vice-président chargé de la production et de l'exploration, c'est pratiquement, il a la même importance que le PDG. C'est lui qui est là pour renforcer la production, pour que les barils de pétrole soient là, pour que l'Algérie puisse produire, pour qu'elle puisse exporter. C'est lui. C'est un poste hyper stratégique. كي نقول لكم un poste hyper stratégique, c'est vraiment, c'est un poste hyper stratégique. هو محمد سليماني ما عندوش، قالها من نهار الاول، نهار الاول قال انا ما نقدرش. خدموا معاه، جابوه، ils l'ont obligé, ils l'ont obligé وهضروا معاه. من بعد كي ما تفاهموش معاه، واش جاب؟ راحوا جابوا طالب مسعود. طالب مسعود هذا حكار ما يقدرش ينحي محمد سليماني، راح جاب طالب مسعود. طالب مسعود يديروا DPR. طالب مسعود, la même chose, une expérience très limitée, très limité. Il n'a pas le savoir-faire nécessaire. Durant toute l'histoire de Sonatrach, ceux qui avaient le pouvoir au sein de la division, au sein de la, De la direction chargée de l'amont, de la production et de l'exploration, ça a toujours été des gens hyper compétents, qui ont roulé leur bosse, qui ont des années d'expérience, qui ont travaillé dans le sud, qui ont travaillé dans les conditions les plus difficiles, qui ont regardé. Nous avons des compétences. على بالكم les pétroliers algériens, ils se sont exportés, ils ont fait le bonheur des compagnies saoudiennes, des compagnies qataries, on les trouve au Texas, on les trouve en Irak, on les trouve, ils ont beaucoup travaillé en Libye, en Angola, en Nigeria, ils ont fait le tour du monde parce que depuis la nationalisation en 1971 jusqu'à aujourd'hui, il y a eu beaucoup d'efforts de formation. Sonatrach, elle a accumulé beaucoup d'expérience. Mais malheureusement, اليوم, ce n'est pas le cas. اليوم, ce n'est pas, اليوم, ce ne sont pas les gens expérimentés qui dirigent. اليوم جابوا un PDG qui est très limité. جاب لهم هذا محمد سليماني chargé de l'amont qui est très limité. ما عجبهمش راحوا جاب لهم un DPR طالب مسعود يديروا معاه les affaires. اوجحان جابوا واحد la direction des projets اوجحان, c'est un repris de justice. Vous savez que اوجحان هذا, c'est un repris de justice. محمد اوجحان تاع سوناتراك impliqué راهو sous contrôle judiciaire, impliqué dans l'affaire تاع SLC Lavalin, SLC Lavalin. Le monsieur, il est toujours Sonatrach. Le monsieur مازال حاكم la direction des projets de Sonatrach. Ah, c'est grave, انا ما بقى والو ما بقى والو. Comment voulez-vous que cette société se porte bien? هيا فهموني, comment voulez-vous que cette société se porte bien? C'est pas possible, ce n'est pas possible. C'est ما تقدرش تمشي ما تقدرش تمشي كاع ما تقدرش تمشي كاع. وهادو les décisions كيفاش ندارو? Il faut dire la vérité. Comment se fait-il que des gens, des repris de justice, des amateurs, des inexpérimentés, comment ces gens-là sont arrivés au pouvoir? Comment ces gens-là ont pu s'imposer au sein de Sonatrach? C'est à cause du Premier ministre. C'est à cause, je le dis, je le redis, c'est à cause du Premier ministre. Le Premier ministre, شكون هو؟ Abdelaziz Djerad. Abdelaziz Djerad, c'est lui qui est parti voir Tebboune وقال له هذه l'équipe جديده تاع les vice-présidents اللي حبينا نديروها 30 مارس 2020. جراد قال له انا je suis garant انا نمشي مع انا هذا حكار توفيق حكار نعرفه وناس ملاح وخدام et cetera, fais-moi confiance, laisse-moi nommer les gens qu'il faut. تبون قال له OK, tu es Premier ministre, دير واش تحب, si tu juges بلي c'est intéressant, que ce sont des gens compétents, يلا هيا نخدموا يلا هيا نخدموا. Le problème, c'est que ces gens-là n'étaient pas compétents. Ces gens-là étaient inexpérimentés. Ce sont des vrais amateurs مساكن. Ce sont des vrais amateurs مساكن. وهو المسؤولية الكبيرة يتحملها عبد العزيز جراد. عبد العزيز جراد هو اللي جاب توفيق حكار parce que صاحبه وكاين même, je soupçonne, nous sommes en train d'enquêter, il y aurait même un lien de parenté entre les deux. وهو اللي يحمي في توفيق حكار وهو اللي قال له بعث لي l'équipe اللي تحب تدخلها في سوناتراك انا نجوزها لك عند تبون. وكي بعثوا له هام ليك la liste مد لكم تاع la liste محمد سليماني في l'amont لا علاقه mais لا علاقه مع la production, c'est un cadre peut-être intéressant, mais qui manque encore beaucoup d'expérience, et c'est lui-même qui l'avoue. ملايكا امين اللي حاكم les canalisations قهواجي كان يبيع كان يعمر في القهوه ويمد يمد في اللاتايات pour les PDG de Sonatrach ويقزب لهم. C'est un auditeur, sa spécialité, c'est l'audit. Il n'a jamais géré une infrastructure pétrolière. حاكم اليوم le transport par canalisation. Le résultat شنو هو؟ طردقوا كاع طردقوا les pipelines. Deux pipelines ont explosé en un mois. هذا امين ملايكا. نزيد نكمل لكم باش تشوفوا مليح. نفاح فتيحه, vice-président chargé de la commercialisation, aucune connaissance لا علاقة لها كاع بال commerce international, ب les marchés mondiaux des hydrocarbures, ب la bourse mondiale des produits, matières premières. لا علاقة. كانت حاكمة service marketing, كانت حاكمة la planification et l'économie, كانت حاكمة واحد l'unité de développement pétrochimique, mais elle n'a jamais négocié un contrat, et pourtant نفاح فتيحة est toujours en place. نزيد عبود جلالي عبودة جلالي اللي دايروه chargé des affaires financières و il a démissionné وراجل ونستعرف به وفحل وتحيا عبوده وتحيا جلالي. عيطوا في التليفون قالوا انا ما نخدمش معاكم نتوما mafia, je ne travaille pas avec vous. Depuis le 30 mars, il a refusé de mettre un pied à la direction générale. عبودة جلالي عبودة حاج جلالي روحوا سقسيوه وديروا معاه l'enquête. Nous avons été les seuls في Algérie Part qui ont révélé que Abouda Hadjilali ne voulait pas travailler avec eux. قال لهم انا ما تخدموش بيا, تمدوا لي la direction des finances تاع سوناتراك باش تلعبوا بيا وتسينيو بيا les contrats, ونعشي انايا في الحراش في الحبس, وانتم تدوا في الدراهم وعايشين في البهاماس وفي la Turquie, في موناكو, في دبي وفي باريس, في Neuilly-sur-Seine ولا في لندن. Il a refusé de mettre le pied. قال لهم انا نقعد في وهران, je suis bien à Oran. Je suis bien à Oran. عندي حك, il était directeur audit chargé des activités تاع du pôle de Sonatrach à Oran. قال لهم انا نريح في وهران, ما خصني والو, ما نخدمش معاكم. فهم باللي عصابه. Allez-y, faites une enquête, faites une enquête وتشوفوا يا جماعه, شوفوا les CV تاع الناس اللي جابهم توفيق حكار وجوزهم له عبد العزيز جراد. ووليد عبد العزيز جراد il a été recruté par توفيق حكار. العصابه تاع عبد العزيز جراد وتوفيق حكار راهم يهلكوا في البلاد, راهم يهلكوا في البلاد. La preuve, راهم يهلكوا في البلاد. البارح l'incendie, c'était le mercredi à 20h30, 20h20, et nous vous avons sorti les preuves et nous vous avons raconté tous les détails. هكذا. Le ministre de l'énergie, ça, il va partir demain. 5:30 تاع الصباح راح يقلع, راح يروح غدوه المرك باش يشوف بعينيه واش صرا. Le ministre de l'énergie n'a pas été informé hier le soir. Le ministre de l'énergie, سمعوا مليح, شوفوا الدولة اللي رانا عايشين فيها. انهيار الدولة وحكم العصابات وحكم الإرهاب. Le ministre de l'énergie, Abdelmajid Attar, depuis hier, depuis mercredi soir, l'incendie a éclaté, l'explosion a ébranlé, a secoué tout le centre de production et de traitement des hydrocarbures du deuxième gisement le plus important de pétrole après celui de Hassi Messaoud. Il n'a pas été mis au courant حتى غدوه من داك الصباح. الليله كاع ما حبوش يقولوا له, حبوا يخبوا عليه. كي شافوا الدعوه انحرقت وصرات باش قالوا له الصباح. السيد ما فهمش, وزير داروا خضره فوق طعام, ما عطاولو حتى قيمه, ما عطاولو حتى قيمه. Un PDG de Sonatrach qui ne reconnaît pas le ministre de l'énergie. Pourquoi? Parce que عبد العزيز جراد, le premier ministre, قال له ما تقلقش روحك, ما تخدمش معاه, خدم معايا انايا. وعلاش قال له خدم معايا? Parce que عطار, عبد المجيد عطار, ماشي تاعهم, ماشي داخل في ال clan تاعهم. ما جابوش عبد العزيز جراد. جراد, c'est pas lui qui l'a ramené, il aura été imposé par Tebboune. Comme il n'est pas membre de leur clan, comme il ne partage pas leurs intérêts claniques et leurs intérêts mercantiles, comme il n'est pas eux et qu'il n'est pas avec eux dans les opérations douteuses et opaques, ما حبوش يستعرفوا به, ما يخلوش يخدم. Du coup, عبد المجيد عطار ما سمع بوالو. غدوه من داك بالسمع. اعطوني يا جماعه un pays qui se respecte. Un pays qui se respecte, le ministre de l'énergie n'a pas été mis au courant d'un incendie qui a touché la production du deuxième gisement de pétrole du pays. Et le ministre de l'énergie, il a été au courant 24 heures plus tard. يعني انا عبد الصمار سمعت بالحكايه هذه قبل وزير الطاقه. يعني ما بقاتش ماشي بلاد. هذه بلاد تحمي الشعب تاعها, هذه الدولة تتصرف على الشعب تاعها وتحمي المصالح, المصلحة الوطنية. C'est impossible. كاين عصابة, كاين عبد العزيز جراد ما يستعرفش بعطار وحكار ما يستعرفش بعطار. يعني كاين domaine كما يقولوا كامل رزيق, غلقوا ال domaine, داروا double six, هو وعبد العزيز جراد وحكار داروا double six وغلقوا اللعب ويخدموا بيناتهم. Quand il y a des catastrophes, ils essaient de les étouffer. Comme il y a une presse libre et qui dénonce et qui montre les images, etc. Oui, presse libre, enfin moi en tout cas en ce qui concerne Algérie Part, je parle pas au nom des autres. Là, nous avons toujours été là, nous avons toujours montré, nous avons toujours dénoncé, nous avons toujours expliqué. هما donc ils sont mal à l'aise, ils arrivent pas à cacher, à passer sous silence certains dossiers. Du coup, le ministre de l'énergie qui est comme un légume sur un plat de couscous, le PDG de Sonatrach qui a ramené des gens incompétents parce qu'il a peur que des gens compétents lui fassent de l'ombre. سقسوا علاش حكار حاوز كاع الناس اللي كانوا مع صحابو في 2018, 2017, 2016? Parce qu'il a peur d'eux. حاوزهم كاع, parce que celui qui est compétent حاوزهم كاع. جاب واحد قهواجي, جاب محمد سليماني, جاب طالب مسعود, جاب des jeunes ويقدر عليهم, parce que هما mais ils vont pas lui voler la vedette, ils vont pas lui prendre son poste. Voilà la réalité de Sonatrach aujourd'hui. Comment voulez-vous que dans ces conditions, il n'y ait pas des incidents, des explosions, des drames, des contre-performances, des pertes financières colossales? Et nous sommes en pleine crise financière. En pleine crise financière du coronavirus Covid-19. لو كان ما راناش en crise financière قال شويه, mais حنا Sonatrach a déjà perdu 10 milliards de dollars entre janvier et septembre. Elle va perdre l'équivalent de 15 milliards de dollars jusqu'à la fin de l'année. Avec cet incident et cette explosion et ce drame qui vient de se produire في le gisement d'El Merk, il y aura des pertes encore plus importantes. La facture ne cesse d'être salée. En attendant, Abdelaziz Jarrad, هذا الوزير الأول، هذا ال clown, pour une enseignante اللي هضرت في وهران راح دار لها بريه و il a vu بلي qu'il y a le buzz à Oran autour de cette enseignante اللي احنا هضرنا عليها البارح, qui a affronté le والي d'Oran مسعود جاري وقالت له بلي لا لا وطابيلا وطواب طوابل تاعنا ما وقت الاستعمار وما عندناش مدارس بمعايير حضاريه وبمعايير عالميه وعيب عليكم, et cetera. بعد la polémique كيف حبوا الوالي كيف حب يبهدل معاها والبروتوكول تاعو قالوا لها taisez-vous, سكتي ما تهادريش. جا عبد العزيز الجراد, il a voulu récupérer le buzz, il a voulu instrumentaliser le buzz, il a voulu récupérer cette histoire pour se faire une publicité. ورانا هنا دوك نبعث لك طوابل ولا لا و pas touchez pas aux enseignants, etc. يا خويا علاش ما puisque غاضاتك, puisque les enseignants غاضوك وسوناتراك ما تغيظكش? Si une école oranaise غاضتك, c'est bien que tu agisses ainsi, c'est bien. Et Sonatrach, des usines حبست, une usine حبست 9 شهور في سكيكدا ما شفناكش كوزير اول ما راحش, tu n'as pas mis le pied à Skikda alors qu'une usine qui a coûté 1,5 milliard de dollars de pertes à cause de 9 mois, 8 mois, presque 9 mois d'activité qui ont été paralysées, ما شفناش حطيت رجلك تما. Arzew طردقت Arzew, le plus grand complexe de GNL de Arzew est à l'arrêt en ce moment, ما رحتش ما هضرتش معاه. Le plus ancien pipeline طرطق في توغورت, celui qui relie هود الحمراء jusqu'à بجاية طرطق وما حوش, t'es pas parti enquêter, t'es pas parti inspecter et tu n'as donné aucune importance. ما شفناكش partout. Tu n'as fait aucune apparition nulle part. Tu es totalement démissionnaire et tu as laissé le secteur des hydrocarbures entre les mains de ton ami et de ton protégé Toufik Hakkar parce que vous voulez partager le gâteau ensemble. Et vous avez menti à la présidence. Et vous continuez de mentir à la présidence. Et vous lui racontez que c'est des saboteurs, qu'il y a des gens de l'étranger qui veulent faire des attentats ou بالناس وتكذبوا. Tout ça pour maquiller vos incompétences. Le 29 et 28 mars, tu es monté à la présidence وخرجت جبت معاك liste تاع les vice-présidents où tu n'as même pas confirmé leur parcours, tu n'as même pas confirmé leur mérite, tu n'as même pas demandé des tests d'évaluation, tu n'as même pas demandé une contre-expertise. Tu es parti voir تبون وقلت له هام لك خليهم ينجوزوهم وهذو ناس ملاح وسوناطراك مليحه وهذا التوفيق هذا متاوعنا وتاوعنا ما تاوعنا وتفاهمتوا ودرتها بتبون et tu as choisi de donner un chèque en blanc à ton protégé Toufik Hakkar. Voici ce que le chèque en blanc est en train de nous mener maintenant. هاوليك شوفوا هادو les comportements, هادو les pratiques, ce qu'ils sont en train d'occasionner. Jamais dans l'histoire de Sonatrach ما صراو وش راهو صار اليوم, jamais. وهذو من علامات الكارثه اللي راهي جايه اليوم، اللي راهي جايه غدوه ان شاء الله، اليوم خلاص اللي راهي جايه غدوه ان شاء الله وغير غدوه ان شاء الله. C'est les drames, les événements dangereux qui se sont produits aujourd'hui, le 3 septembre et le 4, 3 septembre à الواد والمغير والجمعة، زيد le 15 octobre في توغورت، زيد اليوم في المرك في إليزي, ça ne présage rien de bon parce que ça risque de générer une série de destructions, d'incendies, de pannes techniques, de chute de production, de scandales financiers avec des pertes, puisqu'il y a des pertes financières importantes, de mauvaises décisions, de mauvaise gestion, etc., etc., etc. وهذا كاع حنا مدينا لكم les preuves وقلنا لكم باللي هادو الناس ne sont pas en train de ils ne veulent pas développer Sonatrach. هادو ناس جايين يديروا des affaires، حبوا يجيبوا des sociétés russes, des sociétés sud-coréennes, des sociétés turques، يدوا معاهم تشيبا وياكلوا الدراهم. Ils n'ont pas de projet de développement, ils n'ont pas de vision. Quelqu'un qui a une vision, qui a un projet de développement, يجي يخدم على جال l'intérêt général، ما يخليش هو PDG ومرته حاكمه un département stratégique. ومرته تروح دير les complots وتستعمل الراجل وتبهدل به comme une marionnette باش تجوز الناس تحبهم هي تجوز. لو كان هذا انسان عنده شويه نيه صالحه ويحب البلاد، ما يجيبش واحد قهواجي، قهواجي ما عنده حتى مستوى، auditeur، يمدلو pratiquement plus de 20,000 kilomètres de canalisation pétrolière. لو كان هذا يحب البلاد ويغير على البلاد، ما يجيبش واحد inexpérimenté مسكين encore jeune يعطي له le poste de vice-président chargé de l'amont, de la production, d'exploration, c'est-à-dire le numéro 2, le deuxième portefeuille le plus important de Sonatrach. ما يجيبش واحد commercial qui n'a jamais négocié un contrat commercial. هذا اللي هو اللي يحب البلاد. ولو كان عندنا وزير اول صح عنده شلاغم وصح راجل وصح شاوي، il ne laisse pas le pays sous la destruction massive d'une opération totalement mafieuse qui vise à quoi? Qui vise quoi? Elle vise à déposséder Sonatrach de ses compétences, à chasser ses compétences, à les contraindre à l'exil ولا à les mettre à la retraite anticipée, juste pour qu'il y ait des médiocres, qu'on puisse utiliser ces médiocres et les guider comme on veut, comme des ânes qui se font guider comme ça, avec un bâton de carotte. Les ânes vont suivre les chemins qui sont tracés par un lobby qui sait qu'est-ce qu'il veut, il sait où est-ce qu'il va aller. Il va aller vers quoi? Il veut aller vers l'enrichissement illicite, à savoir prendre de la chipa, prendre des commissions ولا des rétro-commissions. وعلى بالكم بلي ما رانيش غلط، وانا قلت لكم ça fait 2 mois راح تطرطق وراح تزيد, et vous allez voir dans les semaines à venir et vous allez voir dans les jours à venir, Djerad assumera la responsabilité historique. هو وتوفيق حكاري, l'actuelle équipe de Sonatrach, rentreront dans l'histoire, mais par la petite porte. Ils entreront dans l'histoire par la plus petite porte parce qu'ils feront d'un joyau de la première société en Afrique, d'un véritable foyer de compétences, d'un foyer de travailleurs, de gens qui ont sacrifié leur vie pour travailler à 50 degrés au sud du pays, voire 60 degrés en été, juste pour contribuer à la richesse nationale. Ces gens-là, Djerad et son clan, sont en train de transformer Sonatrach en une entreprise qui risque de déclarer faillite et de déposer le bilan dans pas très longtemps. Et tout cela pourquoi? Parce qu'ils privilégient leurs intérêts personnels, leur agenda clanique au détriment de l'intérêt général. ما كاش اللي يخمم على l'Algérie، ما كان حتى واحد يخمم على l'Algérie، كاع كذابين. اللي يهضر باسم الحراك كذاب، اللي يهضر باسم الدولة كذاب، اللي يهضر باسم الجيش كذاب. والله واحد فيهم ما نيتهم صالحة، والتاريخ راهو يسجل والتاريخ راهو يشهد. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي, je préfère m'arrêter là aujourd'hui, nous y reviendrons demain encore, après-demain, nous reviendrons encore sur ce sujet, sur ce dossier-là, avec davantage d'explications, avec d'autres révélations. Merci de nous avoir suivis. Et merci de nous suivre chaque soir. Et un dernier message برك. Un dernier message يا جماعة. يا خويا جراد. Il est dans droit d'aimer توفيق حكار. Si tu veux préserver, اعطيله un poste في les pompiers, اعطيله un poste في district, اعطيله 5 juillet, اعطيله l'hôtel, ما نباليش كيش hôtel, l'hôtel الجزائر, l'hôtel نوراسي. Mais préservez Sonatrach, préservez cette vache laitière qui nous nourrit, qui nourrit tous les Algériens.